Bo, it's your boy Spartan Adawa, and this be Selfie with Adawa. Charlie, Shatta Wale no dey relax at all. The beef is ongoing. He give Samini, he give a fan. Now he give am another one. Don call am. Hey, meaning make he no go find support. Make he face am. Give am another one. Charlie, Samini for sit up, or else he go kill him career kra. So Charlie, we dey come see the lyrics again. E be like Shatta Wale wan lead Samini. It still dey release. Samini go quiet. You understand? Samini for release back, back, back. Make the counter go come, go come, or else e go make Shatta Wale dey in front. So we dey come decode this one too. Then see how e dey go. You understand? Yeah, make we go. Everybody know say Samini dey, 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 dey. Samini dey, dey, dey. He's trying to say that Samini, everybody knows that you are dead because you no release. So that be what you go talk. If you release, you release. You release, you release. You pa, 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 make you go. So make you go. Make you continue. He's still saying. If Shatta Wale start wey dey do, you go, Chao, meaning the song go be fire. So make you see. In my war, we love violence. You say for in beef inside, e dey love violence. E dey love violence. So expect anything for in beef inside. If he give you this song, expect anything. So if you say suck your, that is his anthem. So expect it in the song. Some boy mother BP, I go rise. Boy chat like him come from miscarriage. Now what? He say him mommy, Samini him mommy, him BP go rise like the previous one. Wey Samini talk say him mommy get BP sake of what happen, no. That is what he's trying to refer to, yeah. He's trying to say that this song he released to Shatta Wale, his own fans, High Grade Family fans, are saying that that is garbage and that his girlfriend, Samini's girlfriend, is his fan. So Samini, he dead. No. Say he give Samini chance again. He dey abuse am. He no dey fit do anything. He no dey fit talk anything. He dey say he dey give the beast funga. He dey give up to Friday. You dey go studio, but you give am. This one to give, but he dey wait. That be why he dey try talk all these things. Hey, he say him lyrics finish. He short, short, he short, he short for lyrics inside. Was shorty lyrics. He short lyrics like as Adwoa Smart. Oh, okay, that be bar. He be punchline. He be so, he be so. Inna Ghana, dem know say Shatta Wale run the streets, so where do you stand? The bad man Samini, these are not those days. Big man thing. Now me go up to a man and you go up to a man, you understand? Don't call your mom. If I face to face, me I go choke your throat, grab your balls and make you cough. Your time done, Samini. Well, he say if dem stand man to man, make e no call him mom, make dem stand man to man. If dem stand man to man too, e go hold him neck, e go hold him throat, then e go make e cough. Be so. Show the towel, your time done, Samini. Just travel, go to Canada, gather your children, read a novel. Everybody knows this. Samini, de, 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 de. Oh. Mu nyinaa monte patois, nea moka no ɛyɛ mpatoa. All of you no dey fit do patois song, nothing. Masa, you then Samini, you be the same. Patois, monka patois, monka Twi patois, any pidgin patois. Mu nyinaa monka patois. Hey. You know, Mami Twe. Hey, Shatta Wale, you no go relax. Somebody, no, Mami Twe. That be all. You finish. The rest all dey talk of. You no dey hear anything. Okay, okay, okay. Okay. This be am. Shatta Wale give him own. Shatta Wale be violence. E dey give, this be beef. Dancehall beef, dem be so e for dey. For talk many things, the F word, dem pussy word, dem those kind of things. E dey talk am plain, plain, plain. But Samini go come do krefe, krefe, krefe. Make him too give am hot ones. You understand? The thing go, because if you wan beef Shatta Wale, then for dirty your body. You understand? If you no dirty your body, e go win you. So Samini, abeg, dirty your body, give am. Dirty, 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 dirty your body. You understand? E be so. Thanks for watching this episode of Selfie with Adawa. Abeg, make you subscribe. Make you subscribe. Eh? Make you subscribe. I dey beg you.